14 Bojong Nogor Waki Nogor TTADC constituency ni bisingo khopjaknai Rubri Twisa VCO BJP Khainai rokni nok Swbai Sukrupkha Tipra Motha rok okok no silchamung ni mani Tipra Motha ni phasing tosul rok bahaino phaika nok derajak rok no inquiry khlainani bagui phiaba Rubri Twisa VCO keboni nok khuk khoroksani bo deramani kri phiaba Tipra Motha rok nok khuk Swbai Sukrup chopra boni kok silchamung silchajakha abono tino Tipra Motha ni warriors rok koktoma thumni rok no ringei saikhanarika amhai mungsa bo kri khu amchaini candidate Tipra Motha ni borongmunang runal deborma bo haino omhai samung sitran bagi wansungmani kri tei Tipra Motha ni warriors rok bo omhai samung sitra mungsa bo ya kri bagra sawi tongo thanjakhe tongnani bagi walai suklai kri khlai hingke tamni bagi ereng omti khlainanang kok silchamung nang Tipra Motha ni phasing abno tino tini koktoma thumrok no ringi saikhanarika Tipra Motha ni adong rok o patimung mongsabo ongya nokhuk sabai jagi hanai no srai tei jerokni nokhuk tera khahanai sajakmani borok no bahaino thangi kok suika borok bai bo malaika borok bosaka borokni nok mongsabo dera bungkri dera rijakya kebo choprobnai kri hinui orono srai nukjakha BJP rok Tipra Motha ni phasingo yasi surmani Nini nok bokok jago hwnui kaisa complain kasau jong abo ki bor bokok jak na bokok jak ga tini aro hai bije dok khai pega ni khana nok bokok jago hwnui bo ba hai ya sagane khai pega ni sama khana ma to kana sagata kunu yan sagata nangke BJP khayo ka hain sung kri bor ba hain national khai jong ta mane 17 taring simi je boot chongmari koplai mani ya golo nang nok mane dukan ebe nok kunda khlai jaka ni khai ja ga tam ba ge abo mane kok phaiga ni nok ong ko jago aba khang sai mi tini sao phaijang nok BJP ni toshildar khai thanga to si dal nok tamo kok sai hoka kunu yan sagata ni bung khai toron de bor nong ni bo wat wa ti nong wa ngan ga konje thi khai ko ta wa ki no wakin chod buju do to list noka abo ke ni nok ke sabai jaka ke kuno sabai ja rok ne kuno list rok mari do am hai sino ha nang khai tam khai ang to bijbin khayo na kebo Tipra Motha ni borok kebo no kuno Tipra Motha ro kuno sabai yo bangchur khayo am hai ro tang kum ma se kem no gani no tin to si lo kebo visit khanya pa phai to silu khayo blen ro bumung to list na khaja ngatam baga bumung list phai kya ba haita bumung list tam baga no khara man tam mungi khna bol list hai mane do bumung list no khama tam chung kisa mane unko usripan dong hata kari pan dong kai chung omonti sarkar thane kisa saijara mana ama hai kichi kaisang ko khai rimon ke bor bumung list lai kya ke ba tam ne tiri kha amotang saimia la sa mane muti ki mana rang tong manian bagai ja am kun saimia ka manti ke bumung list ring kari ka bas pakai abo ke noro totally mane achu ga list lai kya na hanyo bumung list jaka ba hanya patin mo den lai ereng kanya mane kuno atrok sabai jaya ta nok na sabai jaya kuno ani kuno ama hai ko kore ni basai mung tama mane ni nok sabai jago ne kaisa list phai jang ka abo ke sabai jag election pare sabai jag ya sabai jag ma sane ble ke sabai jag to silok phai ke tini inquiry ke no kere mo sur pan sang sai mi ta gani nok mane ko ke bo sabai pe na ble sabai ya kon phating ya bla ঠিক আছে নিবুং খাই corona malan ja bro Tipra Motha boro nok sabai na ble sabai ya tamni bagai tini orbo norok kuthumlai phale men chini mili anam blai hambai je chini Rubri Twisa BCO je nok sabai ja keno sabai ja hone tini borok sungu tosil tui hakya secretary rongno tui hakya borok phonu lakya tam phonu tam khlakya sungu am to saimia saja khanaka baja hone je ani ek number wato kun phan je khaji gya mung sapan iyo dogo mane nokna kere 17 tarik ni pore bo chini boot center 14 aja hangka je aja ka BJP khayo hin sajana borok not kisa doga khulok ri nong kunu da ing hin singpong no singna nai mini borok doga khulok ge kiri jagnya singno khulok ge sing joto buri selai chongo joto aja ga wa tam nong khodi puron tam ing ga sin bisho to sing kebuna se kunu khaima kere sing to aja ka opman mani kunu lap kere iko bini nok talo bori jagi ko
যে জগল হিনজাংনানি nok bo tabuk kharja tongja tam jaja bono sung mane sungni naika nung khanya da phaya hani sungnai mani bo sabo nakai khana kok salai na chana hinai bini je nokni borok tongo bini bihi hinjanai bo tongko gate cloman naya emna ke bon mungsa pan se bon ma kare bon tutali 10 jona hai rubiri tisaba 10 jona hai nok pajak balai sabai jak suka list mane bongni bomu list rijak ama hai sini yakobo tongo proof to sini yakob tongo si yakobo sung manka e amon maman bagai sung sini yo dong masa pan si nokoya sini beri sela heni masa pan si nokoya je 17 tarik ni pore amon se borok tabuk ama hai keinai nok baikya heni nai borok tabuk to sino tuoi dabi daba mana bagai ama hai khlai tong borok BJP Khainai Tipra Motha attack khayo e Tipra Motha rong attack khayo hni nai borok ama hai sai tong BJP Khainai rok sung emne ka bongno 17 tarik pore mongsa pan se Khainai krai sung nubo nokhoria kun mungya borok khai tabuk ama hai khlai tong mane Tipra Motha rong sobai ama hai khayo hni emne to chot bojuno goro kaisa bono atiro gotna khanai ya kaisa pan khanai tini khanawi nang baka boba hai ma tongha tini khanawi blai blai ke sung dukho naga sini boba gara to sung ama hai ke sung phringya mane bula ji toklai ne sin candidate bo sin em bo sini mane tam sin chor nokon em bo sung kon phan saya an kita bula ji hai bula ji ta tokla ji hin bo sung sajak no sung Tipra sa kising Tipra sa tamni bagai sung bula nya ba sung kesang si tonani nango bong no sung ta control kom ko khaturu ta mano hinai sung bong no wan so bitong ama se borok to se tam chani kajan naima kahai ngai mane sin BC wise no of man khanya sin BC wise mi buya te prajagani bo tongko je ama hakile haje khine gawon bagai sung tini dukho naka sung khaima se grai tamni bagai ko nok bongni sabai mas kari sung tamni bagai sabai hini sajana nangba ga amo to sin candidate se opman ng thanai ha sung sin BC ni bo sung opman ng thanai sung kun khaima se grai ha narok bong nogo hai na phebe mane yo jagro habi he kya buti mane nok kun sabai jaga kun tong kuno mungsang mani krai kuno mungsa bai mani krai thepsa panang mani krai ekta ke nahari boro sek hil jaga la jaga nok talari chonwo sung boron kesang sa chong norbo sung walanya phaya tonglanya phaya noni nok mungsa se bai ma krai kai ki dogo phyo sung norbo kok thaya thani sanani hene boron sung samani bor kok dogo phyo kya sujug jiriya tini barta tamani loge loge na angkhanaka sinoro to silo inkori khaitongo sini rubi tisa bisiwo dojonani Tipra Motha BJP rong nok Swbaikha hine dojonani list no sung khanaka ka abo khanawe ani bokha belekhanyo dukho naka ani Tipra Motha ni serai buri ingtun serai chlarong ingtun kebo thepsabo khanye kre 17 tarik ni result ni pore tai kuno mungsapana khanye kre sini EM sarbo sono sawo omo hai balance ta khaji tai sini buba gara bo sai tongo hamjang ma seridi to bo phanamti bulai toklai ta thangni ni sajak jagawo tin omo hai ke 10 jona list tosil list tuoi boni nogo mane bijip khakya ko nok sabai jaka hinai ko omono to yang belekha dukho nange ang joto borong no ma saka chini rubi tisa bisi to omo haike bulai toklai bo krai nok sabai le mu krai phaji omono thui sung phaji borong ne duijona ni nogo sungkia chungi nai le gera na kubuja sabai jaka sung to jon to bo khai nai le nyai sung chudu chini bisi ni je panchayat secretary rong no simi sung bisas khaya sung mo thangai nai nyai ni sung tine phaimani yagulo sung nukha bong nok kunu sabai jak mani krai kunu nosong mani krai borok omo haikanya kok samani kisat da otho upajon khlai mano obono wan sugoi borok je 10 jona ni list ri hoka tuteli omit debor mani nok din ane din khai besara rasmistri logi se jugali khlai chai tong jawo bi nong no sabo tangai ba bi nok se sabai jago hini list sogoi unkai blekha sung dukhona khata sung pungai kai je mokhang nuklanya klayo bazar kaisa chalanya kayo lama kaisa tonglanya himlanya klayo sung bai ka omo hai sam nok khai di to na ba ka omo no sung beleka selengai tini oboni bagai sung o jaga tini ma haikya joto takuk tai bukuk chorong no sung obono sanamu sungo jate omo hai balance ta khaidi omo hai jodi no chaya samung prang khangkai oboni protibat sung busanai obo haike ni sung salai tini joto borong no tabuk je haimani nok bin nok tam bumung buta sabai jaka bin nok kai bini nok jugol debarma bini gate no sung bare bihirong bo saka ko gate khulok de sung abato to nang ba simpan kok sai thanai bi busarok phaisa bo gate khulok ya po khulok si maya po sung gate bo khulok maya gai sung sini tin nong watong gai sini oron debarma no sung sarai nya nukha bo tuteli sai rika ani nok sabai jagya kuno mungsa bo khajagya tochilo inquiry khai thangpa kya asung sakata